Dan jangan engkau tinggalkan akan sembahyang berjamaah. Suboh nyoe bèk sampai tinggai jamaah. "Man shalla subha jama'atan ini, faka'annama shalla kullal laili." Tapi dia nyan dia tinggai kah? Kamu jamaah pih tinggai, suboh-suboh pih tinggai. Meunyoe kupi nyang tinggai. Ngon paih watèe ya. Teungoh 11 paih kamu tipèk. Jadi hanjeuet. Ya. Bèk sagai. Bèk sagai sembahyang suboh teutinggai. Beumeunyeusal watèe ka tinggai. La siyaman subha, neukalon leubeh-leubeh lom sembahyang suboh. Meusembahyang jamaah laén aja bèk tinggai. Jadi atô watèe asai ka jamaah beurangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Apa no? Adabul khuruji ilal masjid. Fa idza faraghta min taharatika fasalli fi baitika rak'atai subhi in kana al-fajru qad tala'a. Kadzalika kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma tawajjaha ilal masjid wala, mana dia? Qadaha, qanaah. Ta. Wala tada'is salata fil jama'ati. La siyaman subha, fa salatul jama'ati tafdulu ala salatil fadhi bi 27 darajah. Fa in kunta tatasahal fi misli hadzar ribhi, fa ayyu fa'idatin laka fi talabil ilmi, wa innama thamaratul ilmi al-amalu bihi. Fa idza sa'aita ilal masjid famshi ala hay'atin wa ta'uddatin wa sakinatin wa la ta'jal wa qul fi tariqika, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilin alaika wa bihaqqir raghibin ilaika wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika, fa inni lam akhruj syarran, lam akhruj asyarra wala batra wala riya'a wala sum'ata, bal kharajtu al-ittiqa'a sukhtika wa ibtigha'a mardatika, fa as'aluka in tanqudhani minan nari, an tanqudhani minan nari, wa an taghfira li dzunubi, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini suatu adab yang menjelaskan tentang adab-adab keluar kepada masjid. Nah. Jadi, tanyoe tateubiet u masjid, tiang-tiang kegiatan ureueng awai masjid. Ha? Nyoe buet Nabi, buet sahabat, buet para ulama-ulama. Nyang keu masjid, kon keudè. Sampoe tanyoe karang kitab, adab teubiet u keudè kupi. Alah, nyoe kegiatan ureueng awai nyan, rumoh masjid, rumoh masjid, mengajarkan ilmu. Nampak tu? Nyoe karang nyoe kan kegiatan hari-hari Rasulullah. Kegiatan hari-hari nyang kadang di mana? Peue adab? Adab teubiet masjid. Cit beuet tu na adab teubiet u keudè kupi meusaboh. Taeu tu. Sehingga tu yakin tu teutap kaya tu. Ha? Adab teubiet u keudè, adab teubiet tu main-main, ha? Kalon. Nyoe adab teubiet u masjid. Nyoe nyang kegiatan ureueng awai, ulama-ulama awai. Ini meunyo galak nyang main-main keudè kupi, jak keunoe jak keudè, nyan bèk jeuet teungku deh. Bah teungku jeuet keudè. Jadi nyan, hai tajak sigoe-goe jeuet lah keu jih, keu refreshing. Nyoe ka lagèe adab lheueh suboh, jadwal khusus. Jadwal khusus. Meucah ulèe laén. Nyoe ureueng awai jak seumeujid lé, kadang-kadang treuk aki gobnyan, mata gobnyan, rhom pudôh laén, ka lheueh na bak teumpat kebaikan. Nyoe adab nyan. Tanyoe jeuet keu ulama ukeue, tanyoe jeuet keu teungku nyang nyoe. Tujuh tugaih tanyoe. Meunyoe han ék bèk rusak ureueng kaubina gara-gara tanyoe. Ha? Ha. Bèk jeuet teungku. Di dalam teubiet u masjid ureueng awai dua macam, untuk sembahyang dan untuk seumpama menuntut ilmu. Berarti tanyoe adab tateubiet untuk belajar ilmu, nanti taék beuet suboh, taék beuet luho, adab saban. Maka apabila telah selesai engkau daripada bersuci engkau, ka lheueh tamanoe-manoe, ka lheueh tarhah hadas, ka lheueh tamanoe janabah, meunyoe ka meunoe janabah, maka putra tugas pertama tanyoe rumoh lheueh jaga deungon. Lheueh manoe-manoe, lheueh rhah janabah, lheueh teuh seumayang, fasalli nyang phôn lheueh. Maka sembahyang olehmu di rumah kamu dua rakaat suboh ilèe phôn. Nyan tugaih. Qabliyah suboh di rumoh dua rakaat. In kanal fajru, jika na lah fajar itu sungguh keluar ia. Meunyoe gohlom teubiet fajar, seumayang tahajud lé. Ha? Seumayang tahajud dua rakaat, zikir-zikir, bacut-bacut sapeue. Ha, nyan tugaih nyoe. Oh, nyang peureulèe belajar ilmu, bahas masalah ilmu, mutalaah kitab. Nyan. Ma meunyoe tabeudôh, poh dengan lapan, hana mungken dah nyoe. Nyoe hana mungken ju qabliyah suboh. Ha? Sedemikian, nyan ata nyan putra Imam Al-Ghazali, peue ata geukarang-karang keudroe neuh kon. Begitulah adalah yang sering dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh akhlak Nabi nyan. Nyang keuh maulid. Ikot Nabi bak maulid nyang keuh. Ha? Bak beungoh sembahyang sunat fajar lé dua rakaat. Nah, dan pahala pih le that luar biasa. Ha? Jadi rakaatai fajri nyan, ha? Saban lagèe dunia dan isi-isi dunia, le that pahala. Dua rakaat taseumbahyang suboh mantong lagèe ka tamiliki dunia, gitu. Nyang keuh, lagèe hana seimbang, nyang buet ibadat nyoe hana seimbang nyan. Lagèe tamiliki dunia dan isi jih. Ya, walaupun deuk nyoe, tapi lam pandangan Allah lagèe tamiliki dunia dan isi, ya. Nyang hana taseumbahyang lagèe taboh dunia nyoe. Lagèe tacok moto tiang krueng, cok méuh tiang krueng, cok peurumoh tiang krueng, cok rumoh tiang krueng. Ha? Nyan meunyoe lewat dua rakaat seumbahyang suboh. Nyan ban rugoe. Pinoh hana deuh rugoe nyan. Ngon namiet meutamaya-maya, na méuh iboh, na moto iboh. Ha? Peue nyang na iboh, jih hana peureulèe jih, meuntèe aneuk kuli, meuntèe meunan dua aneuk ka jeuet. Bonbon sikrek nyan. Ka tapeukawen aneuk miet mantong bubui, cok peurumoh iboh. Hana peureulèe. Pajan nyoe watèe ka tahe, nyoe watèe ka rayeuk. Ka galak iku rinong, uma ka kuboh jameun teulah. Ha, inoe meunan tiep nyoe. Hana taseumbahyang dua rakaat seumbahyang sunat fajar. Hana tathèe nyan. Ka tacok ureueng inong, ka taboh bidadari lam syeuruga, ha? Ka tacok putra kheun moto taboh, tacok keundaraan taboh, cahaya nyang na lam kubu taboh, ka abéh taboh, boh, boh, mandum nyan. Sehingga baru sadar nyoe watèe ka abéh. Hai maté ya. Lagèe aneuk miet ka nyaman perjalanan. Pih hana terasa, boh laju ilèe. Hana terasa deh. Jadi, tiep-tiep uroe taboh, lagèe aneuk miet nyan. That jai kubah péng lé ureueng chik. That jai kubah méuh lé ureueng chik. Ha, ban suboh ka iboh, suboh iboh. Jadi, meunan tiga. Taéh, tabeudôh éh teulat, ka boh lilong, boh lilong, boh laju. Ha, ha? Singoh han meurumpok sapeue lah tu. Summa tawajjaha. Nyan ban Rasulullah nyan. Ha. Bèk tapeugah mulod kan mulod saja. Nyoe, nyoe akhlak Rasulullah, ha. Ikuti akhlak Rasulullah dak peugah nyoe. Nyan, buet Rasulullah hari-hari ke masjid, ha. Summa tawajjaha ilal masjid. Kemudian baru berangkat ianya Nabi lheueh seumayang suboh dua rakaat ke masjid. Ya. Putra neupeugah lé Nabi, "Wala tada'i salata fil jamaah." Dan jangan engkau tinggalkan akan sembahyang berjamaah. Suboh nyoe bèk sampai tinggai jamaah. "Man shalla subha jama'atan ini faka'annama shalla kullal laili." Tapi dia nyan nyang lheueh tinggai kah? Ka meujamaah pih tinggai, suboh-suboh pih tinggai. Kiban cara ya, beu ka tamah ahli. Ha? Meunyoe kupi nyang tinggai. Ngon paih watèe ya. Teungoh 11 paih ka meutipèk. Jadi hanjeuet. Ya. Bèk tinggai. Bèk tinggai seumayang suboh teutinggai. Beumeunyeusal watèe ka tinggai. La siyaman subha, neukalon leubeh-leubeh lom seumayang suboh. Meuseumayang jamaah laén aja bèk tinggai. Jadi atô watèe ka jamaah beurangkat. Maka bermula sembahyang jamaah itu melebihi ianya sembahyang jamaah di ateueh sembahyang fazi, yaitu dengan 27 derajat. Di dalam na tamah lom ya. Sigohlom dan baca surat Kafirun dan Ikhlas bak sunat qabliyah. Atau baca Alam Nasyrah ngon Alam Tara Kaifa. Maka barang siapa yang baca lam sunat fajar Alam Nasyrah ngon Alam Tara Kaifa, kasurat anhu yadu kulli aduwin. Paneuk daripadanya oleh tangan tiap-tiap musuh. Musuh hase dilawan lé nyoe. Dan hana jalan bagi jih untuk dipeujih geutanyoe. Nyan mujarab buah. Nyan ban. Maka jika adalah kamu tatasahal, meunyoe gata itu gata pura-pura lupa pada misil ini. Tatasahal nunggu. Hana taperduli nyan, tinggai suboh keu tinggai, hana qabliyah keu hana, ai geude. Ha, nyang penting na qadha sembahyang ka jeuet. Ka meunan sembahyang, pih na qadha sembahyang. Maka ayyu faidatin laka, peue faedah man ka tabeuet mahli tabeuet fi talabil ilmi. Meuqabliyah suboh hana. Meuseumbahyang suboh hana berjamaah. Nyang ka tabeuet nyan ka meukeuratan punggong-punggong dia deh. Peue tujuan jameun ka ninoe ka taduek ni peue faedah? Nyan Imam Ghazali peugah. Jadi keuneuk peugah peue faedah nyan. Istifham, istifham ingkari. Hana faedah. Hana faedah, walaupun tapike hayeue that ka. Walaupun tanyoe ka teungku deh, tapi qabliyah suboh hana. Ha? Ka teungku deh. Ka teumeunak ureueng lam pidato deh. Ha? Ha. Hebat that ka. Peue nyang hana bak gob ka na bak tanyoe. Tapi Imam Ghazali neupeugah hana faedah. Hana faedah tanyoe mandum. Ayyu faidatin laka. Wa innama, hanya saja hasil daripada ilmu itu amal. Persis lagèe bak kayèe nyang ka tapula hék teukeudi meuthon-thon boh nyang na. Peue faedah? Nyang nyan ilmu na tapi amal hana. Nyang keu lagèe tapula bak kayèe hék tasiram uroe-uroe malam ngon tasiram. Ha? Igob tingui dia tasiram bak kayèe nyan. Teuka rayeuk hana boh sapeue, bak ya gai, bak pih han jipakèk. Ha? Meukeurang han jiteuteun na. Ha, lagèe peue faedah, ho dan neumé deh. Ha. Hanya untuk bangga-bangga tayue lé uma lagak that bak kayèe droeneuh, uma manyang that bak kayèe droeneuh, uma bagah that rayeuk bak kayèe droeneuh. Tapi padahai watèe ujong singoh hana hasil. Bahaya. Jadi hasil jih na. Boh kayèe nyang kayèe muboh nyan na. Tapula ka tapula. Jadi meunyoe tapula hana boh, saban lagèe ureueng hana pula. Bèk tapike tanyoe ka leubeh, uma leubeh lom. Peue leubeh droeneuh, inoe ka lôn pula. Kamu bak aré, kamu bak, kamu bak. Man puma mubak, man padum péng na jamang hana sineuk pih saban lagèe droe keuwoe-woe gampông deh. Saban lagèe droe keuduek-duek i gampông. Maka apabila gata berusaha, gata berjalan kepada masjid ka beudôh, beudôh tanyoe, ya, berangkat masjid. Maka berjalan olehmu di ateueh hai'ah. Nah, tajak di ateueh kelakuan nyang gèt. Nah, bèk adu taeu wie unun. Jadi dengan lembut daripada hana bersegera bacut-bacut langkah. Maka idéh geupeupanyang, geupaneuk langkah kan, meualeuh pahala bacut-bacut. Ha, meuseu bilék inoe Gang Dollar, wék di Sarawak lé. Meualeuh pahala kiri ke putra ka dia. Famsyi wa ta'uddah dengan dhammah, wa tu'addatin, dan dengan ta'anin, lambat. Sakinah, ya, tetap sakinatin. Ta'anin. Wala ta'jal, nyang neupeugah nyang mandum. Wala ta'jal, jangan bersegera-segera. Nyan tafsir mandum lima qablah. Dan berkata olehmu pada jalan engkau, pada berjalan engkau. Geukheun teungku nyan. Biar tasu man, idingai gob pun. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilin. Ya Allah, ulôn meulakée akan gata dengan hak ureuëng-ureuëng nyang meulakée di ateueh gata. Dengan hak ureuëng-ureuëng nyang gemar kepada gata. Dengan hak ureuëng-ureuëng nyang berjalan ini kepada gata. Maka bahwa sungguh lôn hana ulôn teubiet akan nyang ureuëng nyang brok, asyarran. Terkadang ureuëng nyang kufur nikmat, wala batran, tidak dalam keadaan takabur, wala riya, lôn jak nyoe bék di antara riya untuk cok manfaat dunia di riya, sum'ah untuk mangat disebut kebaikan lé gob, lôn teubiet nyoe, wala sum'atan, bal kharajtu, tetapi lôn teubiet nyoe, ya Allah, untuk menjaga diri daripada marah Engkau dan mencari ridha Engkau. Maka fa asluka, maka ulôn lakée akan gata bahwa gata peuleupah akan lôn daripada api neraka. Nyan takheun lam até lôn, "Ya Allah, lôn teubiet u meuseujid nyoe kon untuk bangga, kon untuk riya, beujeuet keu amalan lôn." Ha? Beujeuet nyoe keupada ngon teubus lôn daripada azab apui nuraka. Dan bahwa gata ampuni bagi lôn dosa lôn, karena bahwa sungguhnya dosa, pekerjaan tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Engkau. Nyan pada ketika ada yang teubiet u masjid. Nyan adab. Ha, ini nyan kegiatan nyang geuyue lé agama. Nabi lagée nyan, sahabat-sahabat lagée nyan, ulama-ulama tanyoe mandum man, trok bak Imam Ghazali seterus jih, nyang nyan hari-hari dalam udeb. Makanya selamat uroe akhirat. Adab nyang peurunoe. Adab masuk ke masjid. Nah, ho lé tajak masjid lé. Ha. Barang siapa yang sembahyang 40 uroe, yaitu 40 uroe sembahyang berjamaah. Artinya hana luput takbiratul ihram. Begitu takbiratul ihram imam, langsung takbiratul ihram tanyoe. Nyan baru na meureumpok pahala arba'in. Ha? Pahala arba'in. Pahala arba'in nyoe hana meucéh Madinah ini. Ma ureuëng ka untuk promosi haji, promosi jamaah, ha. Jadi sembahyang arba'in, arba'in. Cuma na hadis saboh treuk, meunyoe di masjid lôn, kata Rasulullah, arba'ina shalah. Ha, inan beda. Jadi meunyoe di 40 boh watée seumayang, maka 8 uroe. Ha? Na datang hadis nyang peugah meunyoe bak masjid Nabi na khususiat, meumada dengan, yaitu 40 boh watée sembahyang. Tetapi meunyoe di gampông harus 40, yaitu 40 uroe sembahyang. Makanya jameun na suluk, putra kan suluk 40 uroe, khaluk 40 uroe, tujuan nyan fadilah nyan. Karena dua boh kan fadilah haji, bara'atun minan nifaq, bara'atun minan. Nah, katanya beuh ya, yang paling sangat sulit uroe nyoe bak tapisahkan droe daripada nifak. Persoalan nifak yang berat. Yang ni. Jadi usahakan beuh dah sembahyang pun. Jadi bèk luput. Bèk luput. Bukan meumasbuk bi. Begitu takbir imum, ka lheueh takbir dia. Nyang ulama-ulama awai nyang saleh-saleh soe nyan. Al-Haddad nan. Meuthon-thon geuseumayang nyoe troh 30 thon hana pernah luput, yaitu takbiratul ihram. Iban jerai jaga ureueng nyan. Nyang seumayang habéh jaga. Sinan takbiratul ihram lé. Jeuet that ingat. Jadi, guna seumayang Jumat 44 uroe, ya. Kita ada imam, ya. 44? Ureueng pasék? Berarti ureueng pasék nyan berarti yue seumayang di tuan 44 uroe baru jikawin ngon dia. Jadi, sudah seumayang 44 uroe nyan, hana jadi jikawin ngon aneuknya. Pakon? Hai, karena ayat bunoe, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Hana menentang kah? Bayangkan hadis kan cerita kah? Hana, hana menentang. Berarti na keujadian sidroe ureueng lheueh seumayang 44 uroe baru, yaitu tanha anil fahsya wal munkar. Hana nyan. Hana geuceurita keu nyan, geuceurita kan hikayah kan. Artinya nyan kon hadis nyang baru tapeugah menentang kan, meunyoe na hadis saboh treuk nyang geupeugah 44 uroe, meunyoe 40 uroe, nyan kan keujadian nyang teujadi bak ureueng nyan. Kadang na treuk lam ceurita laén nyang tanha anil fahsya siminggu geuseumayang, ya kan, atau 10 uroe geuseumbahyang. Jadi hikayah nyan hana peue kan, hana jeuet keu dalil huköm jih. Untuk taikot jeuet, tapi hana jeuet keu dalil huköm. Qisasul anbiya, keumeuna dia kan? Cerita nabi-nabi han jeuet keu hujah. Jadi baru jeuet tapeugah menentang meunyoe mandua jeuet keu hujah. Adab tamong meuseujid. Jadi putra nyang beuna 40 uroe seumayang bèk tinggai takbir. Nyang ganteng nyang tengok dari mung tapi je mangat ni. Pun roh kan, roh di berjamaah di. Dari mung tapi nyang keumpakat dua hai. Tasulok kali nyoe dua tu kan. Tadoh takalut lôn imum lé. Tiga. Gobnyan makmum, gobnyan imum. Pakat. Nyang bu cerita jameun memang pakat ramaikan ata nyan. Nyang dipike hana ramaikan ureueng awai, na ramaikan pakat ngon nyoe tajamaah 40 uroe. Ha? Ni hana lheueh ngon lom, hana seumayang lé. Nyang hana sie ulèe, hai ka teulak cut ilèe. Peureulèe seumayang, hanjeuet desya tu. Adab tamong masjid na. Apabila ka selesai gata rencana akan masuk kepada masjid, maka dahulu olehmu akan kaki gata yang kanan. Qul, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwab rahmatika." Wa mahma, dan kapan-kapan gata kalon dalam masjid, na siman nyang ipeubloe barang atau nyang ibloe, yabta', yabi', ipeubloe atau ibloe. Qul, "La arbah." Ya. "La arbah Allah," hana geupeulaba oleh Allah akan tijarah engkau. Geuyue deuh rupanya. Nyang na ureueng nyang muka-muka lam masjid, geuyue tegur. Putra teguran jih dengan teguran nyang lembut, dek kan? Hana laba tanyoe meunyoe tamuka lam masjid. Meukat. Meukat barang nyang biasa man masjid nyoe hana tatoh bayang. Meunyoe idéh Arab si sampai seumeujid mandum idéh. Ha? Ya, jadi nyang keu nyan dang-dang ikamat, taba ju barang lé siat. Ha. Bagaimana? Atau na tatong tahu rawa koperasi nyang deungoe-deungoe jamaah nyan ka. Boh manoe, boh manoe, boh manoe, bah. Oh, nyang payah tabloe baju lé daripada enteuk lé teubiet seumeujid teulat lom, ah. Ha? Hai, nyan tamong di, nyang maksud jih kan bèk mengganggu, bèk lalè ngon peue laén, eh. Promosi saban di na. Ma watèe nyan hana promosi lom, hana geutuléh. Nyang teujadi mukat kon nyan ju nyang datang nas, eh. Tapi nyoe isimbat nyan kon bimakna am, ah. Nyang maksud inan kon bèk mengganggu. Wa idza ra'aita fihi. Dan apabila kamu melihat akan siman yang menuntut ia akan barang yang gadôh. Na gadôh barang, gadôh kitab, tinggai wéh-wéh lam jih nyang mita. Nyang mita barang nyang ka gadôh. Na gadôh dompet nyan, maka kata olehmu, "La raddallah," hana geupulang lé Allah di ateueh gata akan barang nyang gadôh gata. Meunan geupeurintahkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kamu masuki akan masjid, maka jangan kamu duduk sehingga engkau sembahyang akan dua rakaat tahiyat. Maka jika tidak adalah kamu di ateueh suci, atau hana rencana akan mengerjakannya, wala turid, dan tidak kamu rencana akan mengerjakannya, oka. Au lam turid, eh? Na nyang ka putôh peue? Maka jika tidak adalah kamu di ateueh suci, atau hana gata reuncana akan peubuetnya tahiyat kah? Niscaya, kon, niscaya, atau hana reuncana, niscaya dipeubuet ia akannya, dipeubuet ia seorang. Oh, ka kalimat, na kalimat nyang ka gadoh peue lé. Nyang keuneuk peugah, baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lhèe goe. Hah? Niscaya meumada kafat ka, dan hana gata reuncana akan peubuet tahiyat, fa'alaha baqiyatus shalihat. Fa'alaha. Nah. Dan hana gata reuncana akan peubuetnya tahiyat, nyang keunan kalimat nyang ka gadoh nyang goe, baqiyatus shalihat. Hah? Dan hana gata reuncana akan peubuetnya tahiyat. Ka peubuet lé mu akan. Dan atau hana gata, maka jika hana gata suci atau hana gata reuncana peubuet tahiyat, niscaya peubuet ia. Ipeubuet baqiyatus shalihat, na bah. Hah? Man cara ada bermakna gitu. Na kalimat nyang ka gadoh sang nyan. Di luwa na ko. Di luwa na ko, di dalam. Hana, na. Ho ka. Hah? Kamu tidak ada bermakna likot. Dewa fa'ala baqiyatus shalihat. Nah. Atau hana reuncana ianya. Lam turid hana gata reuncana akan peubuetnya, yaitu tahiyat nyang beutôi nyan. Nan na fa'alaha makna. Niscaya dibaca ia akan baqiyatus shalihat. Niscaya. Hana reuncana ia akan peubuetnya, yaitu tahiyat, niscaya meumada akan gata oleh baqiyatus shalihat. Nyan nyang paih nyang keumbali kan. Hah? Kafathu baqiyatus shalihat. Meumada akan gata oleh baqiyatus shalihat. Nyan nyang keupaih. Lhèe goe baca. Ha. Pane jeuet likot putôh that lah. Nyang gara-gara numboi nyan mi plueng tu keudeh. Ha? Ha. Niscaya meumada akan gata oleh baca baqiyatus shalihat. Jadi apabila ada nyang tatamong lam masjid, hana reuncana seumayang tahiyat na. Lagèe tanyoe tahadiri ureueng meukawen na. Ka iduek goe, bèk seumayang sunat lé dua rakaat. Goe preh lom, ha. Duek aju jih bèk saleh hana empat. Ha, ka solat qabliyah lé. Ai miang abu-abu anak si geupreh nyoe tanyoe. Ha? Ka watèe tanyoe untuk protokol lah. Tiga ka ipreh, bagah ai guna baju ka, belem. Tahiyat lé dua rakaat. Nyan cot tiep luwa. Bèk lé, bèk lé lagèe nyan jih, bèk saleh hana empat. Ni taeu kondisi jih. Sebab nyoe pih jeuet, jeuet pih, jeuet kan tau. Baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Na nyang peugah lhèe goe, na nyang peugah peuet goe. Na nyang peugah lhèe goe meunyoe ureueng meuhadas, sigoe meunyoe ureueng berudu. Oh, hai goe. Meunyoe na udu sigoe jeuet. Meunyoe meuhadas lhèe goe. Na khilaf-khilaf ulama. Nyang, ha? Ha, sigohlom duek. Ha. Hana reuncana peubuet, dek payah hana reuncana peubuet. Ban tatamong hana reuncana peubuet, kheun nyan. Payah reuncana hana peubuet. Ban tamong meunoe kan? Begitu ban tamong kheun ju. Sabab nyoe ban tamong nyan meunyoe hana takheun sapeue ka kira piôh, ka meukrôh. Oma sang nyoe hana meurencana meunoe seumayang. Oma nyoe sang bèk seumayang hana mangat ka teulat. Baca aju. Ka kah? Maka jika tidak adalah kamu sembahyang. di rumah engkau dua rakaat fajar. Hana meureumpok seumayang dua rakaat. Pulang inoe mudi nyang hase seumayang dua rakaat, ka keuh teulat ju jamaah. Awai kamat. Gara-gara seksi jamaah nyan awai that yue beudôh ureueng. Beudôh, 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 jih, beudôh, beudôh, beudôh. Padahai pane, jih leubeh gét jih peuteulat bacut lé. Man teulat bacut, teulat seumayang, ma hase inoe. Ha. Nyan meunan cit na, sebenarnya bak jamaah nyoe pane. Nyoe kon, imum rakaat pertama ku tajam, rakaat keupeuet ka lambat treuk. Bèk, rakaat pertama beulambat bacut supaya mangat ureueng-ureueng teulat ireumpok jamaah. Nyoe kon, rakaat pertama qul huwallahu ahad. Rakaat keudua nyan ka surah Waqiah. Macam pun. Malam ka ubat siang ni, lepas ka hom ni. Lalu imum dua. Insya Allah kan. Dah mulai kueh dia. Jadi gohlom ni agak tiku ju. Dah lé kueh. Hek that datu. Ramé-ramé nyan tu. Gara-gara nyan. Hana teratur. Hana teratur. Abah imum berangkat sawa jujur. Hana ureueng-ureueng khusus. Tapi lé ureueng khusus, hana seumayang jamaah pun pilih. Dia dah tentukan ka hana troh inan, na ka idong ureueng ka sitingoh jeuem. Maka meumada akan gata oleh menunaikan keduanya daripada tahiyat, gantoe tahiyat. Ya, meumada akan gata oleh tunai keduanya gantoe tahiyat. Jeuet nyan taseumbayang laju sunat fajar idéh masjid gantoe tahiyat. Ya. Jadi hana payah peuet rakaat terus masjid. Ha? Meumada aju dua rakaat nyan taniet keu tahiyat. Mandua na pahala ini kan? Ha. Meunyo taniet mandua, mandua na pahala. Meunyo taniet qabliyah suboh tok, tahiyat hana pahala, tapi gugur salat. Nyan pendapat nyang kuat. Maka apabila ka selesai engkau daripada sembahyang dua rakaat, fanwi i'tikaf. Maka niat olehmu akan iktikaf. Ha, pat lam seumeujid iktikaf. Bèk bak keudè kupi. Ha? Dia hana pahala. Ha, cok kupi-kupi udah lam seumeujid. Ha? Nyoe ka hawa dah lah. Iktikaf na. Wad'u bima da'a. Kan kalian berdoa olehmu dengan barang yang berdoa olehnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe lheueh dua rakaat fajar. Peue takheun, "Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli wa talummu biha sya'thi wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi wa tarfa'u biha syahidi wa tuzakki biha amali wa tubayyid biha wajhi wa tulhimuni biha rusydi wa tuqdi biha hajati wa tu'simuni biha min kulli su'. Allahumma inni as'aluka imanan khalisan daiman yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtah alayya wa raddini bima qasamtahu li. Allahumma inni as'aluka imanan sadiqan wa yaqinan laisa ba'dahu kufrun wa as'aluka rahmatan analu biha syarafa karamatik fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-fawza 'inda al-liqa'i wa sabra 'inda al-qada'i wa manazila syuhada'i wa 'aisya su'ada'i wan nasra 'ala al-a'da wa muwafaqatal anbiya. Allahumma inni unzilu bika hajati wa in dha'ufa ra'yi wa kasura 'amali wa iftaqartu ila rahmatik. Sabagai tamat. Wa as'aluka ya qadiyal umur wa ya syafiyas sudur, kama tujiru bainal buhur, an tujirani min adzabis sa'ir wa min da'watis subur wa min fitnatil qubur. Allahumma ma qasura anhu ra'yi wa dha'ufa anhu 'amali wa lam tablughu niyyati wa umniyati min khairin wa'adtahu ahadan min ibadik aw khairin anta mu'tihi ahadan min khalqik, fa inni arghabu ilaika fihi wa as'alukahu iyyahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna hadina muhtadin, ghaira dhallina wa la mudillin, harban li a'daika wa silman li awliyaika. Nuhibbu bi hubbikan nas wa nu'adi bi adawatika min man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha du'a wa alaikal ijabah wa hadzal juhdu wa alaikal tuklan wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma dzal habli syadid wal amri rasyid. As'alukal amna yaumal wa'id wal jannata yaumal khulud ma'al muqarrabina syuhud ar-ruk'a'is sujud al-mufina laka bil uhud. Innaka rahimun wadud, innaka taf'alu ma turid. Subhana man ta'atafa bil izzi wa qala bih. سبحان من لبس المجد وتكرم به. سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي الجود والكرم، سبحان من أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعل لي نورا في قلبي، ونورا في قبري، ونورا في سمعي، ونورا في بصري، ونورا في شعري، ونورا في بشري، ونورا في الحمى، ونورا في دمي، ونورا في لحمي، ونورا في دمي، ونورا في عظامي، ونورا من بين يدي، ونورا من خلفي، ونورا عن يميني، ونورا عن شمالي، ونورا من فوقي، ونورا من تحتي. اللهم زدني نورا وأعطني نورا وأعطني نورا. أعظم نورا، أعظم نورا، واجعل النور برحمتك يا أرحم الراحمين. Habéh. Nyan baca kan? Ka suboh. Oh, buah kai boleh betul kan? Nyan dua buah ya. Oh, mula nyan suboh. Dia sembahyang sunat fajar. Dia sembahyang sunat fajar baca. Nyan buah tili. Maka apabila telah gata selesai daripada doa tanyoe, فلا تشتغل, maka jangan gata sibuk ngon peue laén, jangan gata berbimbang kepada watée fardu, kecuali dengan fikir. Dandang preh watée tamong sembahyang suboh, dandang ikamat, nah. Dandang ikamat, fikir geutanyoe, tasbih. Ya, fikir, tasbih, atau baca Quran, wa qiraatil Quran. Baca Quran tian. Ya, baca Quran. Nyan baru idza sami'tal azan ko. Sebelum fajar, no? Ya. Sebelum fajar. Sebelum fajar. Baca Quran, baca zikir sebelum fajar kan. Baca Asmaul Husna. Di dalam buah tahmid, istighfar, astagfirullahaladzim lah. من قال صبيحة يوم الجمعة قبل صلاة الغداء، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Lhèe goe, geupeuamphon lé Allah akan dosa. Mamianya sabe tabaca. Pane na tetesan dosa lam até tanyoe kan? Maka ileumèe bagah, ha? Manfaat ileumèe pih bagah berkembang. Nyoe hana tamaikan sapeue. Nyang le tamah lam até kupi. Le kupi ngon astagfirullah. Hai keuh hanjeuet jeuet pun salah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها يا أم رفيع إذا قمت إلى الصلاة فسبح الله عشرا. Tasbih Allah 10 goe. Tahlil 10 goe, tahmid 10 goe, takbir 10 goe, astagfirullah 10 goe. Le that na riwayat-riwayat dum. Teuh hana buleuen cok kitab baca aja nyan. Dia baca doa nyan cok kitab baca nyan leubeh tasbih di, leubeh lagi baca Quran di pahala. Mutalaah. Zikir, zikir di boleh. Pulang. لا إله إلا أنت يا من يسبح اسمه. إلا وقد أتاه الدنيا. Nyan minta tamai cukup le nyan. Bibirya troh dunia watèe teuh. Ha? Tapi bèk na haram nyan. Teuh na troh ka beungèh troh. Nyoe keu buet, nyoe keu kahèk, keu mai, dah sepuluh. Tujuan si bèk untuk dunia, tujuan untuk akhirat. Dunia nyang geupeutroh keudroe lé Allah. Nyan memang. Si meunan jih. Nyan gudang harta. Geubri keuteunangan lé Allah. Nampak na hadis nyang laén. Sibarang gasoe nyang berkata di antara teubiet fajar dan sembahyang suboh, سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله من يمن عليه، سبحان من يجير ولا يجار. Le that ko. Nyang lagèe lôn hafai keu nyan, سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. Terdua. Nah. Nyoe le that laén lom nyoe. من لم يبرأ من الحول ولا قوة إلا إليه، سبحان من تسبح منة منه على ما اعتمد، سبحان من يسبح كل شيء. Nyoe le that, le that cara model jih, ya. Cok nyang kana tarekat tu. Ka apabila gata deungoe azan, piôh. فاقطع ما أنت فيه. Putra gula habéh piôh lé. واشتغل بجواب المؤذن. Jaweueb muazin. Apabila kheun lé muadzin, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maka qul misla dzalik. Wa kadzalika kullu kalimat illa fi hayya 'alatain. Ya, ketika hayya 'alas shalah, ha, maka baru baca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maka apabila berkata ia, "As-salatu khairum minan naum," faqul, "Sadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasy syahidin." Ya, baca, ya. Jadi, ada peugah nyang tak neuk mi, ya. Tak jai pahala. Nyan dah bimbang dia. Maka apabila kata deungoe akan iqamah, faqul misla ma yaqul illa fi qauli qad qamatis shalah. Maka qul aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard. Maka apabila selesai daripada jaweueb muadzin, maka kata olehmu, "Allahumma inni as'aluka indal huduri salatika wa aswati du'aika wa adbari lailika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadila wa darajata rafi'ah wa ba'su maqama mahmudan alladzi wa'adtah." Allahumma kala illa mah. Pi bena fanya data lain dua tu. Oke, biasa aja. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan wasilah. Hai lé riwayat kan. Nah, alladzi wa'adta innaka la tuflihul mi'ad, tukhliful mi'ad, ya arhamar rahimin. Maka apabila telah engkau dengar akan azan, engkau teungoh dalam sembahyang, maka sempurnakan akan sembahyang, kemudian tadaruk ia, mengulangi ia akan jaweueb watée lheueh saleuem. Ala wajhih, di ateueh zatnya, wajhih. Ala wajhihi, di ateueh cara-caranya, tariknya, tertibnya. Jadi, meunyoe dia kan teungoh taseumbahyang, ka azan, ya kan, ka hana meurumpok jaweueb kan? Lheueh seumbahyang tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata. Jaweueb lagée biasa aju. Keliru buka azan sidroe keu kau. Padahai jaweueb azan meunoe deh. Sunat. Ka habéh nyan. Maka apabila geutakbiratul ihram oleh imam dengan sembahyang fardu, maka jangan engkau berbimbang kecuali dengan mengikut imam. Dan sembahyang olehmu akan fardu sebagaimana peue tuléh nyoe? Dibacakan di ateueh kata pada kaifiat sembahyang dan adab-adab sembahyang. Nyang woe lom udeh bak cara-cara sembahyang kiban adab-adab. Maka apabila ka kata selesai sembahyang, kheun, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Subhana rabbiyal aliyyil a'lal wahhab. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah ahlun ni'mah wal fadli was sana wal sana'il hasan. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun." Péng that baca lé saboh, bang. Kemudian meudoa olehmu watée lheueh demikian dengan jawami'il kawamil, dengan sesuatu yang sangat sempurna, jawami'il kawalim, kalim, kawamil, kalim, kawamil. Dengan doa-doa yang kamil. Dianya itu barang yang di ateuehnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pernah akannya oleh Rasulullah, ka Aisyah radhiyallahu anha. Faqul, "Allahumma inni as'aluka min khairi kullahu ajilahu, ajilihi." Daripada kebaikan seluruhnya, kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udzubika min syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Wa as'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqadin, wa a'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin. Tapi meudoa, beujiôh daripada api neuraka, perkataan, perbuatan, beuneuh. Arong buet-buet brok, meunyo nyan tiep-tiep uroe. Ha? Nyoe teuh deungoe tabeuet gai guna amai mandum apa dah. Nyoe tu kalau apa ju, cah siuroe kan kita lom. Ai ni tak cucut saha ju ji. Tengok kaji keudungku tu. Ha? Cit nyoe kegiatan. Nyoe kegiatan. Kegiatan nyoe hari-hari. Kaji keu teungku, kaji keu panutan, kaji keu ureuëng nyang melanjutkan ata nyang geutinggai di Rasulullah. Nyang keu nyoe dak peubuet. Nyoe mandum jalan untuk kemenangan bagi kita. Hana, makanya hana istilah susah ulama. Teungku nyoe hana istilah susah. Meunyoe ureueng meuileumèe nyoe hana istilah susah. Tapi inoe pakon sileuet that susah nyang keu na masalah. Ha? Inoe mandum-mandum teungku susah, di taeu ulèe keunoe. Oh, nyang taeu susah. Ha? Teungku nyang namanya ahli ilmu hana istilah ya pajoh ya hareuem. Ha? Hana istilah ya cok-cok tagom. Sabab bri raya Allah Taala bi nyan doa tu. Hana doho mé péng. Hana istilah. Man karena han tatem mata nyoe uroe nyoe. Le tasia-siakan lagèe ajaran, maka roh muwi treuk nyoe, ada ahli ilmu. Ka meujawi buet. Hana ni na Islam jawi. Ha? Ngon seumayang sunat qabliyah fajar mantong, ha, doh mé harta lah. Hai donya geude. Tapi pakon ka meujawi nyang na nyang ka, le nyang ka tatinggalkan, ha? Hana. Dub gasien hana jeuet keu masalah udép. Pulang kaya. Nyoe ka, meunyoe kaya masalah, gasien brat lom, ya, mereka kan teungku kaya nyan. Kan teungku. Meunyoe teungku gasien hana jeuet keu masalah. Ureueng ahli ileumèe nyoe gasien hana jeuet keu problem udép. Gasien nyan hana jeuet keu problem nyan. Deuk nyan ka biasa aju, si sunat, thon deuk. Hai, puasa ka sunat. Jadi deuk hana masalah, pulang troe. Ha? Nyang namanya ahli ileumèe nyoe deuk hana jeuet keu masalah. Mai di inoe ahli ileumèe troe masalah, nyang ka saban lagèe ureueng hana ileumèe baroe. Jadi ahli ileumèe uroe nyoe lagèe hana ileumèe, beutôi kan? Troe masalah. Troe masalah meunyoe deuk tika tinggai ulèe keu. Rumah, beda beuet. Ena ada piôh. Ada piôh, doa mandum ju. Baca ju piôh. Baca ju lé, ya. وأسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وما قضيت علي من أمر فاجعل عاقبته رشدا. Dalam doa, ya Allah, peue nyang ka Droeneuh qada keu lôn daripada urusan, peue nyang ka Droeneuh keuheundak, nyan beujroh akibat. Ujong jih pokok jih beurusydan. Ujong jih beugöt, barangkapeue nyang teukeudi, nyang penting ujong beugöt. Oh gasien, penting ujong beugöt. Oh kaya, ujong beugöt. Ha? Oh na moto uroe nyoe, nyan ujong jih nyang penting beugöt. Nyan doa, tiep beungoh nyang tabaca. Mungkin nyang geubi lé Allah Taala. Ud'u. Berdoa lé mu dengan barang yang geuwasiet lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Fatimah. Na doa Fatimah. Qul, ya, radhiyallahu an. Faqul, maka kheun lé mu, "Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghis wa min adzabika astajir, la takilni ila nafsi." Ya Allah, bèk gata seurah lôn droe nyoe keu droe bèk. Wala ila ahadin min khalqika tarfata ain, wa aslih li sya'ni kullah bima aslahta bihi shalihin. Kemudian kheun barang nyang geukheun akannya lé Nabi Isa. Abéh neukalon geutuléh lé Imam Ghazali. Ata nyang geujok lé Nabi keu Fatimah, ata geujok lé Nabi keu Aisyah. Ata Nabi Isa baca, "Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrah, wa la amliku naf'a ma arju, wa asbahal amru biyadika wa la biyadi ghairika, wa asbahtu murtahinan bi'amali, fala faqira afqar minni ilaika, wa la ghaniyya aghna minka anni. Allahumma la tusyammit bi aduwwi, wa la tasu' bi sadiqi, wa la taj'al musibati fi dini, wa la taj'alid dunya akbar hammina, wa la mablagha ilmi, wa la tusallit alayya bi dzambi man yarhamuni." Kasih ya. Wallahu a'lam bishawab.